Horas mah dihita salhuna akadamang dainang na huaholongi hami di bagasan Tuhatta Yesus Kristus di dia pehita maringana di bagasan partikianon damen itu hamma na totong maramoti ngolumuna amanginang jalasay di pasu-pasu Tuhan matotong ngolumuna suang-songonia kaulamuna amanginang di bagasa tikyon taparadi maroha do pikirata dinalaho mangolopon hatani Tuhan alenita lumobi mahita jumolo martangiang tapasadaro hatta martangia kita damen ni debata na sumurung sian saluhu na roha imana mangaramoti ati-ati roha do pikramuna di bagasan Yesus Kristus Tuhani. Amen. Dihita salu na kadamang do dainang hata ni Tuhan na saur tuhita dienek mai marhite-hite pagilium di si Johannes biddu 12 mamukka mesya na 12 rodia 15 odo hata ni Tuhatta dungi torang niari nai di bege halak na torok naro tu pestai naneng Roma Yesus tu Jerusalem. Jadi dibuat nasida maaka mare-mare laho manomu-nomu ibana uhu di jauh-jauhon. Hosianna pina supasuma naro marhite guar di Tuhani Raja ni Israel. Dungi dapuk Yesus mahalo di sada ima dihuduli hobarto na tarsurat unak ko mabiar boru Sion idama rajam do naro marsyudul dianak ni halode ido yang usahana dihita salhuna akadamang do dainang na hinolonga di bagasa Tuhatta Yesus Kristus molo suku kami ma tuhita di bagasan partikianon hiado hita tarhirim di bagasan parngoluon pasti hiado amangina jelenak kami sadiri pe selaku padita huingot kami do hea hami tarhirim ditikin na menek kami molo dang salah ingot kami di kalas tolu SD ma hea mahami tarhirim sepatu nabaga. Jala ala ni hapogoso na manginang dang boy ima dituhor na tua-tua ya sipatui. So na hami hirim. Gabi marsahit mahami. Jala dung marsahit tami di boto na tua-tua ima na tarhirim do hami di sipatu na huberek kami di pajak pas jari minggu. Dido imana tua-tua nami ma di hati hai sehat maho tatuhor pespatui. Memang berangsur-angsur tor sehat mahami. Buasa alana nunga tulus na hami hirimi. Jalana kita pesongoni doa manginang. Molo nunga tarhirip pita di saluhna akka nata hirim di bagasan parngolota. Molo nunga tulus nata hirimi gabe marolopolop do hita gabi marsonang-sonang isarana jolma na tarhirim di akka pareanakon dung di basa-basa ho Tuhan akka enakko tutonga-tonga di parngolon na pasti marolopolop akka na tarhirim ibaratna di akka hagabion hamorah dung jupang salhu nai gabe tubuh do akka olopolop do kelas ni roha pasti doi suang-songoni do amanginang di bagasan turpu jamita na saat tuhita dia pala partikiano. Halak Yahudi na ginonggoman ni haraja Romawi nungatung tarhirim si tutu nasida nang dipajongjong debataman ya musenang harajaon songon harajaon niop pudinasina na jolo ima si Raja David. Ino na dihirim na sida.
martao-tahun 100 tahun nasida digonggomi harajaon Romawi. Monotumpe akapartogi di tonga-tonga di nasida na pinajongjong ni halak Romawi doi na lama gonggomi nasida. Jaladang bebas nasida. Alai adong maima pakirimo di nasida. Dung dibereng nasida ima Yesus anak ni si Joseph dibuat nasida masian silsila. Adong ima hubungan na sekitar sekian ratus tahun sekian sudut. Adong do ima keturunan ni si Raja David dihadiri ni Yesus. Dibereng mamusena akahuaso na pinatupan ni Yesus na luar biasa kapangajarion. Luar biasa dibadikon akahala Yahudi di hati hai lebih tersohor do Yesus. Jalahirim marohani halakim Yahudi. Ikut Yesus mania pinajongjong di nasida. Nagabe sada raja di tonga-tonga di nasida. Nagabe perhitian di nasida. Naneng manaluon gonggoman ni harajan Romawi. Imana dihirim nasida. Di sadatiki adong mapesta ima di Jerusalem. Marjonok kumai itu pesta Pasca di hala Israel. Jela pesta di Kana. Jela dung di boto nasida ro Yesus tu Jerusalem. Nanangi barat na do rapa akahala Yahudi. Nanang mamestahon pesta Pasca. Tormarulo polop do sudinang halakima Jerusalem. Marsyadu nasida manomu-nomu haroni Yesus. Ahana boy pinatupa di nasida di patupa nasida. Adong mana paherbakon hadi-hadena. Adong mana mangedeon akka ede olopolop. Bahkan ede olopolop na marningot dia kabasa-basa ni debata di dehon nasida. Didok nasida mahosiana. Ayat 10 tului kosian na pinasupasu mana ro marhitete gor ni Tuhan ni raja ni Israel. Didok nasida omma raja na pinapasu-pasu ni debata nanang ima paujakon nanang padiri homusena harajao ni Israel. Amanginang balgani hirim ni roha ni halak Yahudi manomu-nomu Yesus. Saya dietong nasida do harajaon naneng pajongjongon ni Yesus ima harajaon di Portibion. Hape sa sitong na adul do pakirimo di nasida. Adul do nanhirim di nasida. Naneng pajongjongon ni Yesus. Dada harajaon ni Israel samping. Alay nanang pinajongjong ni Yesus marhite harorona. Ima pajongjokon harajaw ni dibata. Na sotuk do gogo niya ka harajaw di Portibion. Manalun harajaw ni Yesus. Alay harajaw ni Yesus do. Na manggonggomi sudinang Portibion. Termasuk ditoro ni harajaw ni Yesus do harajaw ni Romawi di hati-hati. Ro Yesus du Jerusalem. Nanang pajongjokon manang pahoton harajan ni dibatado. Marhite-hite. Namate mana dia pinarsilang. Amanginang molo panurak buku Yohanes. Dang pola di pajojur ibana ahana didok ni Yesus. Taring harorona tu Jerusalem. Molo di buku Epagilium di si Matius, Lukas do ima Markus di pajojor do. Yesus do nama suruh dua halak majuluani lakana mabuat anak ni haludi asa dong hudulanna. Alai napi nabotohon ni si Yohanes di bagasan terupukon. Songo dia ima sikap nya kajulma. Nama jakon haroroni Yesus. Jala secara pribadi sa sitongna tarsonggo si tutudo si Yohanes. Dang dia tu si ibana dope ahana masay.
Jala di padomu ibana do di ayat 10 onom dung didok songonon. Alai dang diatus ya kasisian nahian dung pe marsanga Yesus asa dingok nasida nang marhaona tu ibana do hape natar surat ro di pabahenan nasida tu ibana. Jadi dung diparsilakon do Yesus dung ibarat nahehe do Yesus gabe diatus sisi Yohanes ma ternyata panomunomun na pinatupa ni halak Jerusalem ima panomunomun ni raja na paujakon harajaon ni dibakar. Jadi bukan penyambutan biasa tapi penyambutan tentang kekuasaan Allah. Alai dung hehe do Yesus salhunai. Jadi molohami mangarajumi amanginang. Ternyata si Yohanes menurut tonima kisah di perjalanan ni Yesus terjadi dukehe Yesus dung tubuh haporsiona. Dingo imana masudinang aka pambahenan ni Yesus di suratul ibana may nunur sudinang di suratul. Jala takas madibering ibana. Pajak konon ni natorop taringot haroro ni Yesus tu Jerusalem. Songo pajak konon ni akajol mana porsia doi na di pauja Yesus do harajon na di tonga-tonga ni portilio. Alini tu hita kedamang do dainang na hinolongan di bagasa Tuhan ta Yesus Kristus. Ahado na naing dohono ni di bata tu hita. Na hupat tugun ha porsyat dari bagasan partikyano. Obar tu ujahan lehom mahormaton tu di bata. Mana mangulupon ima Kristus di tonga-tonga niya kaparngolono. Na perjulus sahali marhite-hite jami taon na hindi to giyon do kita asa majakon ima Jesusi di bagasan rohan na tugu di bagasan haporsyan na sitong. Bahasa matajak ko Jesusi ala na naung di sesa ibana do dosat di patudun holong ni rohana di hokop pita. Alini ala naung di hokop Kristusi do kita naikon holang Kristusi na mata hormati. Naikon ima Jesusi na ma tajak ko di bagasan akalas si roha. Nampai manginang memang di tonga-tonga niya kaparngolono jujud do pehita songon halakima Jerusalemi. Sa taetong dupe Jesus nang manesa dosa tay mabaik kita torus marsonang-sonang sabing dia keperdagingon. Ape dagi amanginang. Pamikirion ni halakima Jerusalem ido. Di jakuna sida ima Jesus. Di bagasan lasing roha. Alay na nang diigil na sida asa marsonang-sonang do perdagingon di nasida. Asa puas aka tagas ni roha di nasida. Asa telu imaharajaon Romawi. Ape partol diyo di nasida dang manada Jesus. Nakita pia manginang jujud do songoni. Tadoko kita nang porsia nang tajako Jesus alai partodiota hadiriota haporsyota tang majako Jesus. Toto kita mangulaw na kahagyo na kapardagingon. Alini amanginang dipangido jamitaw matuhita ganuk marsada-sada. Asa molo tajako Jesus di bagasan las ni roha di bagasan olopolo ikolas ni roha do olopolo pima tadata patari daun akahaporsyan na tubo. Marulopolo di bagasan hasitongal. Maras ni roha di bagasan hasitongal. Lapatan na sungod dia. Nasa pabahinata. Iko sarobang do lomo ni roha di bata. Napaduahon amanginang. Nenolonga di bagasa Tuhan ta Yesus Kristus. Siya jami taon. Nanaing di pasaha do tuhita ganuk marsada-sada. Jesus nata hormati nata jakko ni ikon ibana mana ikon holan ibana mata bahet Tuhan. Amanginang di hari-hari na parpudion gudang do jolma dang mabain Kristus si gabe Tuhan di bagasan parngolonna.
Maka na gudang jolma manibil siya na kalomo ni rohani di bata. Gudang jolma di partuhad do hadirion na. Di partuhad do parbinotoan na. Di partuhad do akasyadongan na. Alay nasa jolma na majakko nama kormati di bata. Na majakko Yesus di bagasan olop-olop. Ikokolan Kristus sinama di ban-iban gabe Tuhan na. Asa basa amanginang molo Kristus si matabag gabe Tuhatta. Di bagasan parangulota, gabe panea dohita di harajaon ni debata na binuaton ni Kristus. Oleh karena itu Bapak Ibu, jangan ada lagi mempertuhan dirinya atau menganggap dirinya Tuhan. Songo contoh sederhana manginang. Adong may masada kisah pe Alkitab mencatat. Adong masahala raja natung masay bolo situtu. Bahkan sa berusaha do ima rajon patudo sendiri na do ima Tuhan. Disadatiki naing dibain iba na do marsonang-sonang akabangsona akala Yahudi. Jadi dibunuh ibana mah akajolma na Porsia. Dipamati ibana si Yohanes, dipamati ibana aka raja aka panurang na asik. Bahkan ditahi ibana do na mangarepason ima si Simon Petrus. Disadatika amanginang lima rajaon di do ibana ma dipake mana maka baju harajaon na. Jelemar pidato may mana. Didok ima rajoma dijulu diakka na torok manang dijulu niak na ginunggoman na. Ido imana ma odo suara ni dibata dang suara ni jolmo. Dido imana ma suara di ibanai pidato di ibanai hata ni ibanai suara ni dibata. Alay dung say manamar pidato muruk dibata dipastap marhite-hite suruh-suruan ni dibata. Mate ma rajai jala dalang sasing. Diboto hamuna do amanginang rajai si. Ima Raja Herodes. Molo di jahamunan nongan di buku ulaun ni apostel bidu 12 ayat 21 ayat 20 di pajojor doi. Mulai sen ayat na parjolo sa sitong na ulaun ni apostel bidu 12 ayat sada sampai tu ayat 5:20. Ala na di patudos ibana dirina do ima debata. Ala ni amangina ingot tamu nama. Nasa isi nama bain artana parbinotuan na manang na asing gabi ima debatana mate doi. Pamate ni debata doi dang anong hati gora di debata dis. Ala ni hati-hati hita manginang. Perlu hita jamot tonguluton. Jadi Kristus na tatomu-tomu, manang Kristus na tahajong jokon, ima Kristus nang manubusita. Hulang ibana do ima tabay ni matuhatta. Jangan ada Allah yang lain. Jangan ada Tuhan yang lain. Jangan hartamu. Jangan jabatanmu. Molo ima hulang Kristus do ima tabay tuhatta di bagas na kaparangulota. Gabi marsonang-sonang do hita manginang. Alini amanginang. Ana dihirim rohamuna. Molo hala Kristen makirim di rohana nang madapot ngolu sa liling-nililing na di parade Kristus do yamangina. Alanong di parade Kristus do dihita marhite-hite holong ni rohana ngolu sa liling-nililing nai alini tajakun Kristus tabain holang ibana gabe Tuhan di bagasan akka parngoluon do akka ulauta. Amin martanya kita. Moliate mahu pasa ruang nami Tuhan. Nunga taruli hami sian hatam. Hodo tutur raja. Di tonga-tonga niya kang ulu nami. Na di bagasan ulupulop duklas ni roha do kami. Majako ko Tuhan. Miyam mahodi hami ganuk marsada-sada. Di bagasan Yesus Kristus martanya kami. Amin. Horas madihita kadamang do dainang. Tuhan mamasu-masu hita saluhut na.